Koj npe koj li cas na tus muam? Dab no xeem dab tsi ne? Xeem Hmoob Vwj los? Koj muaj neej yog pes tsawg xyoo? 15 xyoos. Li koj puas muaj xov tooj os? Yog ib tsoom kwv tij tsa nyob teb chaws sab nraud los sab Nyab Laj los yog rau lub teb chaws twg luag xav hu tias nrog koj tham no koj yuav hu li cas no yuav ntsib tau koj? Koj lub fais hu tias sau tias Nkauj Hmoob no ces ntsib tau koj lawm. Ib tsoom kwv tij tsa nyob teb chaws sab no los yog sab nraud ib tsoom kwv tij sawv daws, yog nej muaj siab thiab cia sau ntsib tau ib tug muam Hmoob hu tias Nkauj Hmoob no ces nej ntsib tau nws na thaum lub sij hawm no ib tsoom kwv tij sawv daws. Kuv nyob rau lub teb chaws Nyab Laj no ib tsoom kwv tij sawv daws, yog leej twg nyiam rau ho pab peb mus saib tau rau lwm tus na, nyob ib tsoom kwv tij. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo. Nyob zoo. Nyob zoo kwv tij tsa, peb mus saib rau peb tus muam. Nyob zoo ib tsoom kwv tij tsa sawv daws. Tus muam koj hu li cas no? Paj Tshiab no. Yog, nyob zoo kwv tij tsa sawv daws, nej pab kuv mus saib tau peb tus muam Hmoob xeem Xyooj hu hais tias Paj Tshiab no nyob rau teb chaws Nyab Laj. Peb Hmoob nyob rau teb chaws toj siab tus xov tias ib tsoom kwv tij sawv daws nyob rau teb chaws Nyab Laj los teb chaws Los Tsuas los teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas, USA, txhua lub teb chaws sawv daws ib tsoom kwv tij sawv daws nej pab saib tau peb teb chaws tus xov nyem sawv daws nyob saib tau peb tus muam, nws hu tias Nkauj Hmoob xeem Xyooj no, Paj Tshiab no na tsoom kwv tij sawv daws. Koj tus fais hu cas, koj lub xov tooj hu cas no? Yog nyob li ib tsoom kwv tij sawv daws yus luag tej kev nyob deb nyob ze thiab, leej twg ho xav tias yuav xav nrog yus tham, nrog koj ib tug muam hu tau tuaj nrog koj hais lus thiab, xav nrog koj hais lus ua si tej no, lawv puas yuav hu tau rau koj txhua lub sij hawm? Yog li koj qhia koj tus xov tooj saib koj puas tau koj tus xov tooj os. Yog li nws tsis muaj nws tus xov tooj, koj lub fais hu cas no? Nplooj Siab Hlub no ces tsoom kwv tij nej sau hais tias Nplooj Siab Hlub no ces nej ntsib tau tus muam hu hais tias Nplooj Siab Hlub xeem Xyooj no na, ces nej ntsib tau nyob rau peb teb chaws Nyab Laj ib yam, nej ntsib tau nws txhua lub sij hawm na tsoom kwv tij. Yog tias nej muaj siab cia sau ces nej tuaj saib tau nws, nws saib tau nej tsoom kwv tij nyob zoo sawv daws. Kuv muaj siab, nej muaj siab cia sau, kuv coj nej mus saib tau ib tug muam ntxiv na. Nyob zoo, koj hu li cas no? Xia no. Nyob zoo tsoom kwv tij sawv daws, li koj Xia no koj xeem Hmoob cas? Xeem Hmoob Muas. Peb tus me muam no nws hu tias xeem Hmoob Muas no, nws nyob teb chaws Nyab Laj, nyob rau lub teb chaws lub zos hu tias, lus Hmoob tias peb hu tias lub teb chaws Nyab Laj peb tias Thanh La, Nam Nyuam Lai Châu. Tsoom kwv tij sawv daws, txhua lub teb chaws Nyab Laj ces nej hnov txog qhov ko ces nej yuav paub hais tias nws nyob rau qhov twg. Tiam sis nyob rau lub teb chaws sab nraud ces nej yuav tsis paub tias yog qhov twg. Tiam sis yuav tsum, nej yuav vim rau yog nej xav ntsib tau nws, yog li lawv yuav xav ntsib tau koj lawv yuav hu li cas thiab hais li cas koj puas nco tau koj tus xov tooj? Koj tus xov tooj hu li cas no? Koj nco tau ntawv Nyab Laj ces koj daus ntawv Nyab Laj, koj daus tau koj daus ntawv Hmoob ib yam nkaus. Ho yog koj tsis nco tau no ces koj tus fais los kuj yog tau ib yam nkaus. Tsoom sawv daws xav ntsib tau nws ces nej npaj siab mus ko na. Koj lub xov tooj yog tias koj nco tau no hu tham li cas no? 02351 no ntxiv thiab. Koj daus kom qeeb qeeb kom thiaj li nco tau rau no. Yog koj daus ces nyob rau hauv lawm kuv tsis pheej hais los yeej tau. Yog koj tsis tsa sawv daws nej mloog tau na. Muaj lawv tsaws ntau thiab zoo siab rau ntawm koj. Yog li ntawd ntawm es koj tus kheej ne yog tias lawv dhau qhov ntawm koj lawv hu tsis tau thiab xav ntsib koj tiag tiag muaj siab cia sau no, ntawm koj lawv xav ntsib koj no yuav hu li cas ntxiv hab koj lub fais no nco tau? nhớ ngày đó no. Yog ib tsoom phooj ywg txiv tsa txhua Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj, yog ib tug ntxhais hluas thiab yog nej nyiam tau peb tus me muam no, no yog kuv tus muam na, kuv yog nws tus nus na, yog hais zaj qhov no, yog nej nyiam rau no peb sim hu rau tias nhớ ngày đó no, rau peb teb chaws Nyab Laj xwb. Yog hais tias hais txog rau sab nraud ces nej tsis paub no ces peb sim nej ho los mus ntxeev txog no muab zip rau ntawm, rau ntawm qhov nej cov teb chaws, ntawm qhov npam zip ko ces nej yuav tuaj nrhiav tau nws thiab txhua sij hawm thiab. Muaj lwm tsoom ntau ib tsoom phooj ywg txiv tsa sawv daws yog tias nyiam rau no peb sim ho tuaj ntau na txhua sij hawm no. Nyob zoo.